Tin a chomcha khat kaga sei nom in. Molbong nute hon atoh toh hin kitoh uvin tin. Amasapen in, nam a dinga pasal hangsan Naolet Minlen jana sangpen kahin pen, avel in kangailutnau le kajanau CoTU Women Wing thalheng in kahin bol in ahi. CoTU in phat ala a chu houlim lou ding hitam kati, ajeh chu phat limited ahi jeh chun, ahivang kangaito ahile, kasei lou a poimo hi ding ham ti hi kei le kei hi kaki oimo ding phabep khat aumin. Tulai nikho ijat ham khat sunga hin keima le keima jong hin kataona an jong atui pon. Kamihem hina thu kasei theina, kalei kakam jong akile thei pon. Hiche lhagao langa kamitmona khat jong hin tin, ahiloule i society uva hi ipi hung lhung dem ti kakichatna pa, kalungmit in amu a ahivanga kaseidoh theilou le katoh theilouna pa jeh ham jong chu kahepon, hijongle, kadinmun chu neokhat anop lou jeh a chu dindoh lou ding kati vangin, kaki oimona chu khosunga hi gamgi phai a khu chate naote ho, Tuilungkun a patna gamgi phai gei hi volunteer duty hi ahung teng ule hin, pohnatna nasatah kanei jin. Ajeh chu chapang kum 18 jong lhing nailou lai duty a hung teng le kapohnatna alen den e. Minu mipa te hon ipohnat man uva chu kichai thei ahipon. Ahivangin hoitah a ikingaito diu ahi. Tunia ipi dinga ichate inaote volunteer ho, gam lhangnom a patna phaileng mol chan gei eiho area a dinga ding ho ipi dinga atha ilhahsam sah diu ham? Amaho hi atha alhahsam uva ahile, khosung veng sunga eiho achengte nu le pa kho le veng a cheng ho hi iti hinkho iman diu ham ti hoitah a ikikhoh diu ahi. Kahoulimna jouse a kasei in, chate naote ho athahatna ding le alung kipana ding eiman ibol thei chu ipi ham, eima le eima imimal hina ikikhol angai in ahi. Kipat masat lai in training ahin bol uvin. Hiche training a chapang ahung kumlha uva, ground a ahin goldoh uva. Thal 20 ham ahin pohdoh uva, gamla lang ajot uva chun van kasangin kakap in, Pakai kadinmun hi hiti behseh ham. Kum hiti chan gal neite, 1990s a pat in gal neite kahiuvin, ahivangin tuni khut geiya khut go keuva iti ipi ta hi hinkho kaman u ham. Tunia kachate ho gal lhanga pasal training bol ho hi ipi dinga gamla a khut go keuva neisol u ham, kati nasatah in kapohnan van kasangin alona jeh kahepon. Ahile Pathen lungsetna jal in tuhin thal ikivat pouvin mi ikivat u ahi. Nute pate ho kingaito hite. Tunia hi ikhosung uva hitia hin lungmong tah a iti ichen chen diu ham? Idinmun u ihesoh kei uvin, numei chapang, numei chunga hitia khanse ding hung kigo igalmiteu hi tuni chana hi eihon agam uva igache uva amaho ani akiuva isun uva akong maiya ilha lou u chu. Amaho jong ihung bolnau hi ikidefend pau hi chate naote bunker a ding ho, chate naote ho hi athahatna ding le atilkhou dinga pang nu le pa insung khosunga cheng nute ho eiho mopohna hin athau lhahsam sah pou tin. Jingkah nilhah aneo jong tuipon, amaho volunteer ho hin kaneo atuipoi tia complain abol ngam lou ahi. Jingkah jong le dal, nilhah jong le dal, jingkah jong le dal, nilhah jong le dal. Hiti mama chun jingkah nilhah hi tho ahi. Hiti jeh chun nute ho kingaito tin changlong beh mo la kapo hitin kapeu hite ti hi avel avel a mun jouse a hi katepna le kataona ahi. Eihon jingkah nilhah in, ina i um uvin, inop ni le malcha me kigot thei uvin, ngari ngakha toh jong ime thei uvin a. Amaho hin gamla a molchung langa khobu aneo hin, chi ga kilah vahna ding jong um thei lou, ngari ngakha ga kilahna vah ding jong um thei lou. Athah thah u chu vohcha kula kihen banga kho aneh jeng u ahi. Atui e atam e, tunin bu kavah pon kachol in che taponge ti jong ati thei lou ahi. Hijeh hin nute ho hin phat tichan gel u hitin, a an me ding u, a supplement ding beh hi. Mihem hina itahsa a, dal le dal seh seh jingkah nilhah ineh sangin vitamin, immune system hatna dinga thei ho jong iga thah mo u hipoi. Ration itiuvin ration dal le alu seh seh ahi iti chanpi gal idou diu ham? Tunin ichate adammo uvin, inao u Letminlen jong nikhat ni mol chunga kachedoh ni uva chun taona toh, nute hon ta, Kuki, hilou, Kuki nampi taona upa ho toh kache khom uvin taona jong kaga neipeh un. Hiche taona kaga manpeh uva jong chun amun amol jong hi chate naote ho kona aphat lou dan hi pha detail tah in kisei hih jongle, agam gam chu gamhoi gampha um intin, gamhoi gampha louva tou jong um diu ahi. Atouna mol khu achung langa kona khu, hiche lai Phaileng mol Sekmai mol chan geiya khu Assam Rifle post ni a um a, adang sese ei volunteer hiche Motbung khat geiya hitou va hin. Gamse lah jong aho diu, gampha lah jong aho diu, jun le ethahna jong kisuh lou ding ahi. Hitobang lah hi chun ichennau leiset ahi nalai jin thilha sanga jong beida ahipoi. Hiche no dinga khu Pathen lhacha ho jong hi Pakai in, Pathen in pha asa a lemchang eipeh le jing nikho thai nikho hile kigong kit nalai ahi. Taona a phatechan ipan diu ahi, jun le ethahna le notna akisuh lou vang le itahsa a ichenkhompiu thilha sanga tong kiboi thei ahi na. Hiti jeh chun nute ho hin taona a hi phatechan ichate apotdoh teng le, Meitei hon bon achate gal kona akot ding teng le amasanga akhulum sa a, akhut apehpeh e, amelchih ahi. Hiche kacha hi khul le tol a thina manna anei a, ahijongle thilha sanga in sumo hihen, atia akhut apehpeh a phatthei aboh a asol ahi. Tunia eihon hiche chu ibol pouvin Pakai koma itaopeh diu ahi. Pakai koma itaopeh chun atahsa alu a pat a akeng jang gei hi Pathen lhagao in aumpi teng le, ajun a hoilai not hen lang tha jongle, hiche chun asuhboi phat nalou ding chan geiya hi nu le pate itaona hi poimo e ti jong hi avel a kaseidoh nom kit ahi. Chule naote ho koma kaseidoh nom kit ahi. Ken kaseitan, chate naote ho volunteer a chi ahung kipohdoh teng u khu le kavet khu, atuh khu le hiche lai ngei phei ho kavet le kanuh bing ahi. Kum lhing jong umlou, defend hi iti kibol da training abolnauve. Ahivangin a training bolnauva chu pilhing khat train kibol toh pilhing lou khat train kibol chu ahung iti jam ding ham, tou ding ham, op ding ham ti khu chapang hina a ageldoh theilou diu pa khu kagel le na kasa ahi. Tunin inao Letminlen in tahsa dammona scrub typhus hi ganhing in ape a konin ahinkho lem ahi ti ihesoh kei uvin, iseisoh kei uvin ahi. Hiche ho jong chu hin jong aseitan, Oja Pu Hengul in kangkal. Amasa in, hin jong asei ma bangin kangkal jong ana umlouva chu gam golai changa chu sun le jana duty na po, ni asat le ni atho u, go ajuh le go atho u. Thoukang in ape jongle kiheidoh uva akhot thei u, akihetdoh ho. Akifeel uva le kihetdoh thei u, akifeel lou le akihetdoh theilou. Ideh pang dung ape jongle hite. Hinga hung jouse hi semtoh san koipeh u hite. Eima le eima icha hina a akidefend ne ding thei. Amun a defense hon ipi ngaito jongle, nanga kona chu, kacha chu galmun a pot ding ahitan, keia kona hi akivenna ding ahin. Pathen thu a taona toh, lhagao thu a atahsa i cover keu hilouvin tahsa jong i defend diu ahi ti hi nute pate ho koi hijongle chate naote hiche lai khu keuseh kati ahipon. Duty a hung doh ti sese hi aneh ding phatechan semtup peh u hitin, tengle akivenna diu thoukang lou Odomos ho jong hi private in personal in kipohsah ute. Bunker khat na khu tunin ka thoukang lou abei tai, ihung peh uvo atile, aseina ding chu mihem hi, amau chu ana lunghan pet ahilou le, ana umlou pet atohkha thei jeh chu kasei sei sangin, amun gamla toh kasei sei sang tujan hiti tante atinau jong phat um ding ahi na. Chujeh chun nute ho hin chate duty a che ding ho sei sei thoukang lou bom khat khu 50 bou ahin. Winter ahung hitan, tu hi October date 10 ahitan. Jing le thai khu le jan le sun le, jan seh hitalouvin jan sun jong hung dap ding ahitan. Ichate inaote ho hin tahsa jong lhagao a jong phatecha iven diu. Adap teng jongle iti atahsa lum thei ding ham, eima le eima in. Khuche langa volunteer lamkai defense ho seh seh ngai gelsah pou hitin, eima responsibility ahi ti jong hi igeldoh diu. Nichen ponsil le jong, tengle tahsa physically kivenna ding ahin, chule lhagao a hin phatechan semtup u hitin, haosa upa hon ana gel phah talouva, defense hon jong anoi langa ana haimil kha diu um jongle hiche lai chun eima le eima tahsa dam theina dingin ana kiveng u hitin. Chule naote ho koma kageldoh, kaseidoh nom chu, hoilai hijongle Pathen in nangho jeh a hi nu le pate hi khosung vengsunga lungmong sel a um ahin. Kei jeh a hi kanu kapa, kakhosung kavengsung nomtah a um theina lai ahi ti hi ngampi la duty nabolna a Pathen nasuhmil lou. Najun na-eh nathah ding ule Pathen koma, Pakai jun le eh thathei a neikoi nalai jeh in nangma kathang. Amun hi nangman neihetpeh in nang tante kakipah e.